Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Wa qala aidan, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat maghrib yang sama-sama saya hormati. Alhamdulillah, pada kesempatan ini saya diamanatkan untuk mengisi waktu yang kosong. Dalam arti kata, iyaro punna acara setiap malam Senin, secara kebetulan ke Makassar. Ya, untuk tidak mengosongkan acara, saya diamanatkan untuk mengisi. Iya. Jadi, saya isi pengajian yang dilaksanakan setiap malam Senin. Mudah-mudahan pada kesempatan ini, insya Allah, wedding muangka riala pelajaran nantinya, insya Allah. Iya. Pada kesempatan ini, pada toha engka urampengekki denre makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban." Yang saya akan laksanakan kesempatan ini adalah saya mau menyinggung sedikit tentang tohoroh. Appepaccing. Apa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban." Majeppu Puang Allah Ta'ala mapaccing, de'na tarimai sangadinna mapaccing topa. Makkeda topi ayat laingnge, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Majeppu Puang Allah Ta'ala napujiwi tau simata tobae nenniya tau simata mapaccingnge. Kemudian hadis yang lain yang mendukung hal ini, makkedai Nabitta, "Miftahus shalah at-tuhur." Pabbukkana sempajangnge, paggoncinna sempajangnge, at-tuhur adalah paccing. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, saya bapak dulu ya, lain tetamu nih. Mungkin bahasa ngurus itu. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi saya akan menyinggung sedikit persoalan toharah, appepaccing. tapaccingi, parellu ladde. Ko riaseng parellu, iyaro Puang Allah Ta'ala mapaccingi, de'na tarimai atanna sangadinna mapaccing toba. Iya. Kemudian, kata lain, iyaro idi rupa tauwe, uppanna-uppanna ni jinnitta, riasekki marota, yarega disiplin. Iya. Saya ulangi. Iyaro idi rupa tauwe uppanna-uppanna na de'gaga jinnitta, riasekki na disiplin. Riasekki marota. Iya. Iyaro riasengnge appepaccing, iyaro riasengnge appepaccing, eppatu persoalan weddikki mapaccing, iyaro idi rupa tauwe. Mapaccingngi nasaba jenne, mapaccingngi nasaba cemme, mapaccingngi nasaba tayammum, mapaccingngi nasaba satija. Jadi eppa. Iya. Jadi, iyaro idi rupa tauwe parellu risseng. Makkeda uppanna-uppanna idi de'gaga jenneta, berarti marotaki asenna. Najisiki asenna. Iyaro jenne tentu uwai dipake majjenne. Uwai. Tapi kapang-kapang de'gaga uwai, iyare'ga berhalangekki pake uwai, de' naweddikki pake uwai karena suatu hal, maka bisa weddingngi ripake mappepaccing, iyanaritu tayammum. Mattayammekki. Selain daripada tayammum, engka tona engka idi rupa tauwe marotaki, naiya arotaketta iyapa najaji narekko cemme. Iyapa nato mapaccing narekko cemmeki, iyaro riaseng cemme wajib. Engka to nengka idi rupa tauwe marotaki karena persoalan hajat, satinja. Dalam arti kata, marotaki nasaba puraki buang air besar. Puraki buang air kecil. Kalau buang air besar, namanya satinja. Jadi, saya ulangi, iyaro idi rupa tauwe eppa persoalan yang perlu kita ketahui, persoalan kebersihan. Iya. Pertama, mapaccikki nasabari jenne. Yang kedua, mapaccikki nasabari cemme. Yang ketiga, mapaccikki melalui tayammum. Yang keempat, mapaccikki melalui satinja. Nih. Kira-kira bapak-bapak sudah dipaham? Dipaham moro? Ya. Nah, ko majjenneki, ko eloki majjenne, tentu pakeki wai. Iyaro waiye mega to itu rupanna. Mega. Tapi ko makkukue mede tona namasenna perlu diterangkan iyaro persoalan macam-macam air. Tapi de to magaga disibuk tu sepintas. Engka riaseng uwai mapaccing ri alena, nennia mappepaccingi ri lainnae alena. Engka to uwai mapaccingi untu ri alena, tetapi de nawedding mappepaccing ri lainnae alena. Iya. Yekko uwai mapaccing, nennia wedding ripake mappepaccing, air biasa seperti air hujan, air batu, mata air yang keluar, itu termasuk air bersih, wedding ripake mappepaccing. Iya. Tapi engka uwai mapaccing, de nawedding ripake mappepaccing. Lomi ripake minung, lomi ripake mannasu. Iya. Contoh, uwai rinung mapella, pura ripella, mapaccing. Tapi lo ripake majjenne, oh de, kenapa? Panas. Makruh, minimal makruh. Yang kedua, uwai rinung sudah dicampur warna. Pada-padanna seppang. De nawedding ripake mappepaccing. Atau warna-warna lain, sekalipun bersih, de nawedding ripake mappepaccing. Iya. Ini. Ataukah ada air bersih untuk dirinya, tetapi cedde onrong mattennang. Iyaro onrong mattennang iyaro ada kalanya natenningi, iyarega natenningi cicca. Na uwai cedde rite wa, engka tai cicca. Aja na ero pake maccenne. Iya. Bangsana kolam macam ini, kolam harus tertutup sebenarnya. Tertutup. Kalau tidak tertutup, sekali terbuka langsung dari langit. Iya. Yekko tabbukai, kemudian dicinongi, mappadana cinong, na nonroi cicca, nataingi cicca, natenningi cicca, ai. Lama-kelamaan, ko pammulang cedde ko bawa de to, tetapi kalau lama sudah tidak boleh lagi dipakai. Jadi, ini paling menjadi. Nih. Jadi, air perlu dipakai majjenne. Jadi, ero kessingenna, Pak. Tuli majjenneki. Tuli majjenneki. Loki salai bolae, majjenneki. Loki loka mabbalu ri salai bolae, majjenneki. Loki loka saliweng kampong, majjenneki, nappa jokka. Tapi lebbi gello, yekko majjenneki, nainappa massempajang pappakaraja jenne seng. Tasyriful wudu. Jadi, ero kessingenna bapak-bapak dan ibu-ibu, yekko puraki majjenne, misalnya di rumah baru, ko puraki majjenne ri bolae, massempajang dua rakang, ko ri bolae. Sempajang pappakaraja jenne senna. Iya. Mapaccikki nasaba puraki majjenne, paccinrolai nasaba sempajang sunna pappakaraja jenne. Niatna usalli salat tasyrifil wudu. Tasyrifil wudu rakaatain lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Iya. Magi, Pak, biasanya massempajang pappakaraja jenne? Magi, Pak? Kode mulai. Kenapa? Iyaro Nabitta wettunna Mi'raj, dipacellengngi ri suruga, ternyata mengkalingai seppa-seppa ajena Bilal. Dia bisa kayak tau, kenapa ada orang mendahului saya sebelum saya melihat, kenapa ada Ternyata dia perhatikan, Bilal. Ya. Sekalinya Nabi kembali dari Mi'raj, natanai Bilal. Bilal, aga amalammu de' nengka mutettangi selama ini? Manengka mubettaka mita suruga? Kenapa? Wengkalinga sappa-sappa sandalamu, wengkalinga biasamu coba makkokkoe, berarti iko. Aga amalammu na de' nengka musalai, de' nengka mutettang. Maka Yesus Allah Ta'ala, de' seddi gaga amalakku kasi malebbi. Nasa de' engka. Ternyata Bilal mengatakan, "Surona Allah Ta'ala, tungke-tungke puraku majjenne, de' nengka, de' wassempajang pappakaraja jenne." Makkeda Nabitta, "Wah, iyanatu passabareng." Berarti Nabi pada waktu itu belum juga dilakukan tasyrikul wudu. Iya. Iyanatu passabareng amalammu. Jadi, ini nek cokessingi amala'e, iko puraki majjenne, tungke-tungke purana majjenne, massempajangki dua rakaat, iyanaritu sempajang pappakaraja jenne. Niatna usalli sunnatal tasyrifil wudu. Pappakaraja, aga senna pappakaraja jenne dua rakaat lillahi ta'ala. Magi, Bu, biasa mukena sempajang pappakaraja jenne? Eh? Eh? Hah? Salah-salah gitu. Atau apa nih kayaknya? Ah. Kok ini mau dia ada untuk? Nah. Cocok ya, kok biasa itu dia mau burung itu, persoalan tata cara salat, beda kan? Tetapi ternyata ada di kitab-kitab lain memang menyampaikan salat tasyrifil wudu. Lagi Bu, dia apa ada orang? Niana. Niana. Ulangi. Usalli sunnata tasyrifil wudu. Rakaatain sunnatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Loki mani sunnah de' magaga. De' dia sunnah de' terlalu magaga. Iya. Jadi, saya ulangi, ko puraki majjenne, tanda kebersihan kita, iyanaritu massempajang sunnah pappakaraja masigiki, pappakaraja jenneki. Ya, di rumah, koki mulai majjenne. Iya, koki majjenne, purata majjenne, assempajang pappakaraja jenneki dulu. Iya. Ibu? Iya, usahakan ini. Kenapa? Karena setiap melaksanakan wudu berarti pertanda kita bersih. Iya. Bersih karena berwudu. Iya. Yeko purani ero, mapaccinni nasaba jenne. Nah, tapi selain daripada berwudu, biasa ki marota idi rupa tauwe karena junub. Ya, junub, marotaki. De' najaji ko jenne dipake. Aga pale? Mandi wajib. Ya, mandi wajib. Apa? Makkunrai habis datang bulan. Ya. Bersih. Harus mandi wajib. Tidak boleh tidak. Mandi wajib. Itu saya makkunrai masakka tosi natunda kalau habis datang bulan. Masakan tunda. Iko riaseng tunda, natajengngi engka istilahna maccinrola. Kenapa? Karena saya habis beberapa wanita saya adakan wawancara. Biasa de' nassempajang, makkeda puraka datang bulan. Sengesso, makkeda misalnya 5 hari atau 7 hari. Narapi pitu ngesso, magi na de'pa. Narapi lima ngesso na de'pa, napajanni. Makkeda de' Ustaz, ditajeng jolo ero paccinrola. Natajeng. Biasa, ero paccinrola maka biasa, maka menengka. Biasa naseng ngesso apa kasi. Jadi ero pallawangeng de' nassempajang. Wah, salah besar itu. Salah besar. Jadi, bagaimana? Harus dalam arti kata, yekko pajani misalnya habis datang bulan, sore misalnya sebelum asar, de'na gaga. Tapi tama assarae, de'pa gaga paccinrola. Lokkani cemme wanci, purani cemme wanci, nainappa massempajang assara. Purani massempajang assara, marapisi mangaribi, de'pa gaga. Assempajang mangaribi. Puraki massempajang mangaribi, narapi isa de' gaga. Assempajang isaki. Sudah tidur, ternyata ndak ada subuh, salat subuh. Sekalinya menjelang duhur, napikah. Ah, tunggu dulu. Jangan salat duhur. Jangan sampai masih ada di belakangnya. Jadi, kalau masih jawab, tanya jawab. Apakah betul mata-tahu berhenti? Karena cedde pole. Maka jadi kamu mau mati. Tajeng sampai asar, oh, de'na gaga. Ah, masuk asar nasaba de'na gaga, mandi wajib kembali. Kemudian sesudah mandi wajib, berwudu lagi, baru salat. Begitu bagi perempuan. Makkedai sebagian pendapat, makkedai, "Ustaz, biasa puraki cemme itu niat mandi wajib, berarti niatnya adalah hadas besar. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari. Fardhan lillahi ta'ala," mandi. Sesudah mandi, boleh tidak berwudu. Kenapa? Purani diakka niat tarakkai haddese battuata sekaligus kecil bagi perempuan. Begitu juga laki-laki bagi yang punya istri. Kalau sudah berhubungan, harus mandi wajib, tidak boleh tidak. Namanya kotor. Najis begitu. Iya. Merotak itu. Harus mandi wajib. Niatnya sama, mandi wajib. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbar, fardhan lillahi ta'ala, mandi. Iya. Kalau mandi, mandi ternyata de' to nengka disentui, puratannya de' nengka disentui kemaluanta, nah, jangan tanya nih, tapi mama tahu, wah, bosan juga, aja nih, begitu maksudnya. Iya. Pappura ini niat patarakan sebab kan. Tapi pura disentuh karena mandi, nah, harus berwudu. Berwudu kembali. Iya. Itu namanya bersih dari wajib mandi karena suatu hal. Iya. Mega tentu kan selain berani mimpi. Kalau mimpi bertemu seorang perempuan dengan terjadinya perbuatan ini, oh, ada yang keluar. Baru memperhatikan, oh, Saya ini kita di Maluku ada. Ada yang keluar putihnya yang basah. Harus juga mandi wajib. Tidak boleh tidak. Iya. Kalau orang bertanya, kalau melakukan itu kemudian tidak keluar, ada apa-apa, tidak ada keluar, tidak harus mandi wajib. Asalkan sudah berhubungan suami istri, keluar atau mendapatkan kenikmatan atau tidak, harus mandi wajib, tidak boleh tidak. Asal purani malliweng ulunna, harus mandi wajib, tidak boleh tidak. Ya, engka massu, de'gaga massu, harus mandi wajib. Nah, namanya kotor harus melalui bersih dengan melalui mandi. Ya. Sudah dua. Dua niro. Jadi kotor bersih melalui wudu. Kotor harus melalui mandi wajib. Ya. Harus mandi wajib. Kemudian kotor, tetapi loki majjenne, de'to naweddikki garubai, de'to naweddikki, apakah kotornya melalui perhubungan, maka loki cemme, tapi de'to nulle gesse wai, ataukah tidak ada air, maka melalui membersihkan diri melalui tayamum. Nah, tayamum ini, tayamum. Iyaro tayamum ini manyameng makkukue. De'na pada dolo de' issengngi kani pendapat, maka loki mabbuka asenna, labu tanah, nainappa dipake. Malaki baki, nappa dipake. Iya makkukue, boleh, tappa kurang ini atau di sini. Iya, seperti di pesawat, dibolehkan. Di rumah juga boleh dibolehkan di sini. Iya, di tembok. Iya. Untuk melalui bersih. Karena kenapa? Kotor. De'gaga jenneta. Tetapi loki majjenne, de'na nulle garubai karena sakit. Ataukah ada halangan yang tidak bisa? Iya, apa-apa pun saja halangan kalau tidak bisa betul. De'gaga wae bahasana di pesawat. Di pesawat, loki massempajang. Tapi de'gaga wae, tidak ada wae dibutuhkan. Kapan Anda berwudu di pesawat, dikhawatirkan. Apa? Dikhawatirkan korslet kalau terlalu banyak air. Iya. Sehingga di pesawat mau salat, silakan dengan cara tayamum. Ya, tayamum ini. Iya. Itu si ko kene boleh mamata mengkeki eko majjenneki aja majjenne. Iya. Itu urusan namanya. Iya, kemudahan di bidang agama. Jadi, tayamum, pakai tayamum. Maka wah, majjenne ka melalui air, wedding ka mengke. Nah, nengke aderenna berarti de' pokoknya sebenarnya harus saya bertayamum. Tayamum. Ya, kalau bicara tentang tayamum, maka de' lobi mala lakukan dana di dinding boleh, ya, di dinding apapun, ya. Tapi biasa mungkin matayamum tu. Tidak. Ya. Biasa, Ustaz. Biasa. Iya. Apalagi sekarang musim penyakit. Iya. Apalagi musim penyakit. Jadi sekarang boleh. Iya. Boleh. Tayamum ni. Kenapa? Tidak boleh tidak sholat. Harus tayamum. Nah, aku matayamum ki pernah ada orang, ya. Pernah ada orang saya dapatkan, tapi ku cerita matayamum. Ternyata matayamum papaku majjenne. Malah sapu tojjena. Iya, pernah saya wawancara, tapi bicara matayamum nase, apa majjenne kan? Oh, deh. Iya, ko tayamum, rupai bawang. Kemudian jadi, iya. Nah, kemudian tassiseng bawang. Jadi, ero ko matayamum ki, misalnya ini, apakah dinding ataukah apa, ini tayamum. Iya. Loki matayamum pasti rupa bawang. Jadi ko pura dipakkue, iyana dipadecengi, rape'na pakkue, pasitumpui, cappana jari. Rapat di atas. Kemudian pura dipakkoro, patteruni no, rapatkan semua sampai ke bawah. Aro. Jadi tinggal tersisa. Coba bayangkan kalau begini. Kemudian rapatkan. Ini, putar. Iyaro indo jadi dirapatkan ke samping. Iya. Jadi dia letak ke bawahnya. Jadi ini harus tangan kasih begini. Kemudian ini bergerak ini, iyaro indo jadi ke samping. Begini. Iya. Sampai ke bawah. Cicamo bawang, purani, mappakoni. Mappappaki senna. Nappa malesiki pemeng untuk tangan. Ini, iya tosi ko jadi apa koe? Ini. De nengka nalapessangi jari de. Putar. Kena di atas, karena de nakenna apa koe, aro, de nakenna. Iya. Aro. De nakenna. Jadi ini putar. Tangan. Kena. Langsung ini. Iya. Ini. Habis. Iya. Purani ro. Assempajanni. Naekiya kekuatannya iyaro tayammengnge, ceddi massempajang, sempajang parellu natutu. Jadi makkeda, wah, desa dulu malelo senna tayammeng. Pesanna tulang-tulang narapi assara. Oke, semassempajang assara langsung. Itu tidak boleh, Pak. Jadi iyaro tayammengnge, de nawedding diakkegunang dua sempajang, dua waktu sempajang. Iya. Di. Nah, itu tayamum. Jadi, ero idi ko marotaki, loki majjenne, halangeki, makkedai. Apa? Melalui tayamum. Tayamum. Iya. Untuk melaksanakan salat. Karena salat tidak boleh tidak dilakukan. Iya. Ini. Jadi tayamum. Kemudian, kotor karena satinja. Yang keempat, marotaki misalnya satinja. Rasanya satinja, buang air kecil, buang air besar. Kalau buang air kecil, hati-hati. Aja jammeng matu persoalan temeta, nappa gumpaki matu ri lalenna kuburu'e. Persoalan kencing. Nih, temeki depa matetti bega. Majjenneni, majjenne, majjenne. Ternyata engka mupa tetti, sekalipun tidak terasa. Ai. Batal. Iyana matu mappagumpaki ko lalenna kuburu'e. Persoalan teme de'na matetti. De'na matetti. Jadi ko temeki betul-betul diusahakan pekko carana wedding matetti. Ye kurang, kurang ni ko teme, ko mamata cappu sedikit-dikit ulunna. Iya. Kati-kati ulunna. Iya. Supaya betul-betul bersih. Iya. Kemudian, iya tona tu Nabitta naccangi tau teme tettong makkeda magai, dikhawatirkan iyaro engka tabbessi pole ri pakaiangnge, nakenna pakaiangnge, naripake matu massempajang, tidak sah salat disebabkan itu. Iya. Jadi, ko de'gaga, artinya maparri, ko de'na tettong, usahakan itu pakaian diusahakan agak-agak tidak bisa kena. Iya, usahakan. Yekko maparri, temeki na de'ga ko kecuali harus berdiri. Iya, usahakan. Iya. Itu si ko makkunrai, pekko katosi carana, ko matetti. Nasenre-senrengi ukkena. Yekko teme. Supaya betul-betul bersih. Nah, mapaccingi, nappai Dibissai. Itu namanya satinja. Iya. Tetapi kalau buang air besar, kalau buang air besar, satinja, mappepaccing, makkedai anre gurutta Imam Syafi'i. Perhatikan, ko pattassuku, makkeda pattassuku, ko massatinjaki, air besar, apa, buang air besar, massatinjaki, ada tellu perluna, tellu perluna, Pak. Jadi, ko massatinjaki tellu perluna, Pak. Pertama, dipalesangi tekkena. Itu pertama. Yang kedua, dipalesangi bauna. Yang ketiga, dipalesangi lengngona. Ya, jadi tellu. Tellu perluna satinja. Kalau habis buang air besar. Pertama, dipalesangi tekkena. Yang kedua, dipalesangi lengngona. Yang ketiga, dipalesangi bauna. Iyaro tellu. Tapi makkedai pattasawwufue, ye ko eloko palesangi iya tellue, pertama-tama pallebbai teddung. Ye ko mabbissaki, pallebbai teddungnge. Makkedai pattasawwufue, ko pallebbani teddummu, ko purani mupallebba. Ya. Bissaini, iyapa mupaja bissai, narekko mengkalinga nyarangnge kiki. Mengkalinga nyarangnge kiki. Yang ketiga, iyapa mupaja bissai, narekko mengkalingai uninna bekkue ri laleng suruga. Iya, jadi ko massatinjaki, dalam arti kata habis buang air besar, tellu, ya Pak. Iya, anu pattasawwufu. Carata, pertama, palesang tekkena. Yang kedua, palesang lengngona. Ketiga, palesang bauna. Nah, yekko pattasawwufue, ko loki palesang iyaro tellue, pallebbai teddummu. Yang kedua, iyapa mupajai narekko mengkalinga kiki nyarangnge. Yang ketiga, iyapa mupajai narekko mengkalinga uninna bekkue ri laleng suruga. Tega napa? Nah, jadi tolong pallebbai teddungnge. Iyatu ko iyaro lalenna tai iyaro, makkapu-kapu malebbi-lebbi. Malebbi-lebbi, Pak. Jaji makkeda ri gurutta, pallebbai teddung. Bettuanna sedda-seddaki. Sedda-seddaki. Malebba itu. Dena na kapu-kapu, mas sedda-seddaki. Iya. Digokkoni, iya ko digokkoni lesani, lesani tekkena. Agana pasti dipalesang, lengngona. Gokkoi. Gokkoi. Yekko munini, dalam arti kata kekuni, munini nyarangnge, kekuni, nah, berarti bertanda bersih. Yang ketiga, iya paling pada narekko ringkalingi uninna bekkue laleng suruga. Pegana biasa. Yekko mabbissaki, makkeda yakini, matto laleng atitta, makkeda, "Ah, iyaro jadi kuro, saya sudah siap hilang." Berarti bersih. Apa koro maksudnya? Dipahami apa? Bu? Iya. Iyanaro anak-anak mata sopo makkeda. Dipalebba teddungnge. Iya dipajai ko muni, keku muni nyarang, kiki nyarangnge. Kemudian dingkalinga uninna bekku, bettuanna makkedani atitta, "Ah, mapaccing, saya sudah siap jilat saya punya tangan yang menyentuh tadi." Apa ero ya biasa perhatikan makkunrai ko nabissana. Nabissana. Ko nabissana, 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 napajai. Wettunna napajai, minggu jadi. Pernah saya tanya, "Mami, mana saya kampung?" Masa di? Berarti iro allenna de' pada bersih. Sebab kamu apa bauna ke jarimu. Ah, itu maksudnya. Iya. De' pada mapaccing. Nasaba kamu apa bauna. Iya. Itu yang dimaksud. De' pada mapaccing. Nah, jadi ero akkattana pattasawuf makkeda, pallebbai teddummu, kemudian gosokni, iya mau mupajai gosok narekko muni nyerangi bettu argeku. Nah, kemudian yang ketiga, dengkalinga itu di kui, betul makanya kita, ah, saya sudah siap gila saya punya tangan. Berarti betul-betul sudah bersih tangan kita yang menyentuh itu. Itu maksudnya. Baru bersih, mapaccing itu. Pole ri satinjai, ah, baru berwudu, ah, bersih betul. Ya, nappa penting di pole riasengnge sempajang. Majinne nappa itu bersih. Nah, iyanaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, rampengki denre makkeda, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban." Majeppu Puang Allah Ta'ala mapaccing, de'na tarima atanna sangadinna mapaccing topa. Iya. Jadi sempajangnge harus betul-betul bersih. Iya. Iya. Lagi, Bu, kira-kira. Kak, kalau makkutana, bapak-bapak, siapa tahu ada yang ingin bertanya, masih ada sedikit waktu. Iya. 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 Masalah satinja, Iya. Katellu di Malaysia, pertama, tekke, lengo, bonna. Iya. Kamu ki, pertama, biasa mangkeli, kamu ki. Pakkelori, palesang tekkena. Iya. Bukan pepaccing. Iya. Aga pepaccing cik tekkena. Kedua, palesang kan lengo, aga pepaccing di lengo. Iya. Kedua, palesang kan bona, aga palesang kan. Iya. Jadi, palesangi, kekkel palesangi tekkena, ega tekkena. Ya, kau itu. Nah, ero tekkena, ero kotorangnge kan biasa kalau. Oh. Jadi kan makan denre, pakkelori, palesangi kan tekkena, paccingan kan, udah buku pun otak. Oh, itu. Jadi contoh, contoh. Hah? Iya, iya, tuh. Berarti iya, iya, itu bersihkan. Ure-ure buku otak. Iya. Kedua, palesang kaleng ngono paccingi jukuna darah. Ero tasopi. Iya. Ketiga, palesang kaborna paccingi kaburu. Itu gimana nih otak kali? Ruang kali kan kita sok. Itu di dalam hukum tasawuf. Iya. Tapi ko makkeda pattasawuf e, ye ko massatinjaki, iyanaro denre sudah nakenna maneng iyaro, ye ko dipalesangi tekkena, dipalebba bettuanna de'na gaga segala-galanya bersih. Kelanjutannya. Iya, iya. Setelah di gono ini, dibaca makkeda tanra, tanraku napokkona biada. Nappa dianu salangka riwayat, nappa dibesse kursie. Itu tasawuf semua itu. Oh iya, kalau itu langkah-langkah ilmu tasawuf atau sufi yang melakukan dengan ibadah yang sangat-sangat dipentingkan. Tetapi ya, ko iya na yola ya. Iya, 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 ko iya na yola ya, makanya nama tasawuf ya. Pallebbai teddummu setelah lebar, berarti sudah bisa hilang semua. Iya. Apa yang dimaksud kotor. Iya. Yang ko lesan iyaro menyusul kepada lengona. Iya. Lengona. Yang ko kekuni berarti seluruh tubuh itu sudah menganggap bersih karena dia gaga karena. Segala kita punya apa, mulai urat-urat itu sudah mengiyakan. Ya. Kemudian muni ni duni dengkalinga ni uni dalam kue, dalam arti kata mappattongan ni, maga na poti makkeda de. Saya siap apa yang, apakah sekiranya saya mampu jilat di tempat lewatnya itu atau tangan saya, saya sudah siap. Berarti betul-betul sudah bersih. Iya. Iya, ko iyana dipake, modena, model dipake roman, maka monia, maka seluruh modelnya. Iya, ini. Insya Allah. Mapaccing pada. Iya, insya Allah ya, oh, mapaccing itu sepinya, insya Allah, jangan ragu. Iya. Iya. Jadi, keluarga kapan siapa masih ada? Insya Allah, karena waktu sudah masuk, insya Allah mudah-mudahan masih ada kesempatan nanti bisa kita lanjutkan bagaimana bisa, insya Allah. Saya kira apa yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya kiranya dapat dimaafkan. Kita tutup dengan berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim. Allahumma arzuqna fa innaka khairur raziqin. Allahumma ighfir lana fa innaka khairul ghafirin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna faktubna ma'asy syahidin. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi.